Yawqghaq navluf nuisar-euq luf laer dawqcawq puq ma-aer lawq. Ngaq tsawrmyanr-aq Diqdzaq laer kur ma. Nymr tiqpov-aq aqduimaf-euq manq meuq miqcmr mirkhanq narma dovkhaeq paw jav-eu aqduimaf-euq aqkaqpu Meuqbeq Naqguir laer kur-eu aqkaqpu le-awr nae, aqduimaf-euq aqkaq deuq-eu daefzif daefkawv mrjeq sharkawv baenae le-awr nae, hawmawr ler dzawq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq tafler kar-eu. Nae, ardanqbae gharduq, aqghoe ma pu teu lawr. Aqjox lof-aer nae, heugar baenae pu daq-awr nae, aqjox lof, heugar baenae aqjox pu aqjox pyeuflar-euq heugar khawf aqjeq jaqmawr naeq lawr-eu. Pu, heu pu aqgeu ngae khof nae daq nae pu daq de. 82 khof nar heu pu aqgar-euq gar nae pawrle de, aqgar dzawr gar nae pawrle de, heugar baenae pu daq baebae-eu deuq. Baqdaq guir baw jawr nga. Baqdaq guir baw la. Baqdaq diq baw jawr de jawr-aer nga. Nar nymr heugar pu baenae, armyav yawq jawr la nymr heugar baenae. 27 yawq jawr de. 27 yawq la. Mrjeq mrkawv nae tafler naeq lawr. Aqjeq mr mr-aer dzaqdzaq jawr de heugar baenae. Aqjeq mr par ngeur mae, jawrtav yar duq duq, jawrtav yar daema yar dae daema mr dzaq laer lof jawr-eu mae. Arduq cuiv ka laer aqyaf cu laer, mawrner cu laer jawr nga lawr. Yawqha nar-euq. Heu taef nga la aqduimaf kaq teu mr dzaqdzaq jawr taef nga la. Tov maqngeur nar yawqjeq yawq laer jeq maqjav nga. Khoerngae nga laer ngeur nar, tiqjeq maqsiq nya nga le. Aer ircuf khawf dawr-ir maqsiq nya nga le. Ircuf aqgar pu yawr-ir maqsiq nya nga le. Baqbaw canq-anr pi laer. Tov janr ngaq arghaq. Miqdzaq ghawqni maqjav. Miqdzaq ghawq-ir bar tsawr-ir maqsiq nya nga tiq ghaq miqdzaq dov-ir. Cir mq dawqdov jawr ngaq arghaq kir-aq. Aqduimaf kaq yaq teu-aq, khoerngae ba dawrtav jawr jawr huiqlar ngaq laer-aq nymr, arcuiv daqor paw jawr ka-ir laer, meuq keu meuq dzawr ka-ir laer sanqbof dzaw laer lawr. Aqduimaf kaq yaq jir ni sanqbof dzaw nya taq tsawrhaq yawmyaq dovlar-euq mae. Nar nymr teu heugar dzawr-eu zaqdeuq sanqbof dzaw-eu teu lawr. Heugar sanqbof dzaw nymr tiq hmq javlar maeq laer aer mae lawr. Heugar baenae sanqbof dzaw-eu zaqdeuq armyaq jawr la. Heugar yawmaf pu-eu zaq 65 ghaq jawr taef ngeur ma. Arteq le-aq 65 ghaq taef ngeur mae gar pu-a. Teu sanqbof dzaw nymr teu tsovlar armyaq kuf byanlar mae. Teugar baenae sanqbof dzaw nymr bi javlar-eu teu. Tov nar teugar baenae zaqdeuq sanqbof dzaw nya lar-euq teu-aq ghawqmya khof maqngeur nya siq lawr. Ghoeq khof tser khof. Teu lafkhoer taef nga siq la. Aqma deuq mr aqma aqda deuq mr nar yaq deuq-aq dawr laq. Tov-aer yawqha sanqbof sawr yar zaq sanqbof bi sawr laer maqngeur nar aqma aqda deuq nae mrcaw-aer ghawqmya maqjawr nga nymr-aq. Ngeur ma nya sawr-eu khawf sawr. Nar nyiqtaq tiqjeq jeq nga nar teu lawr, dzan-eu jeq, eu jeq garkawv naeq lawr, aqduimaf yawsanr khof garkawv naeq lawr, teu arcuiv narhaq mawf nya. Khoerngae teu aqduimaf heu pu, heu bu daqle baebae ngae-aq, awr jeq aqkar zanr tawq paq lawr-awr. Khoerngae taq baebae ngae aqkar zanr tawq tawq-aer aergar heu Kali ur-euq ha ghawqmya maqngeur nga siq. Aqkar zanr tawq tawq jawr-euq nga. Armyav khof byanlar maqsiq-awr. Ardanq baebae bae ngae-aq dawr laq. Ardanq baebae bae ngae nyiq yawshuir yawq daef bae ngaq le-aq. Aerlaer Kali anr le ma laer lar aqbawr mawqkov siqnya mawf nawr. Ngar gar aqbawr mawqkov nawr par jawr maeq nawr. Shir maeq lawr nymr bu nyiq ghaq lawr. Khoerghaq nae ardanq bae nmr. Aqbawr mawqkov nae. Nyiq yawshuir yawq taef laq, nyiq yawshuir yawq taef. Nyiq yawshuir yawq taef jawr ngaq. Nar nyiq yawshuir yawq jawr nar khoerngae-aq. 30 khof dzaeq-iq nga khoerngae nae sawr nar. Khoerngae nae sawr nar. Khoerngae nae sawr nar aer ma. Nar aqnymr-eu myav yawq myaqlar-euq ghaq tsawrhaq nyiq khof 20 khof dzaeq laer ghawq sawr-awq lawr aqmyav yawq myaqlar-aq jir. Aerlaer taef nga. Ngamaf jir ni yawkhav khav-aer-euq ghaq bif ma lor, pu leu maqle nar sanqbof bi sawr, sanqbof arbu dzaw. Maqngeur nar aqduimaf kaqzaq deuq maqhuiq davlar nya laer lawr, aqcawq mawr lor mawr. Ngamaf par ngeur ursur-aer kur deuq ma. Par ngeur ursur. Par ngeur ursur jeq ngamaf maqbae nga. Nar par deuq lawr. Aqjeq tsawrjeuq aqjeq aqkaq myaq dzaeq la, aqjeq aqkaq dzawr. Heugar nga nar yawqjeq yawq laer maqjawr nga. Heugar maqyeuv hawr-eu tafcaer hawr cae muiq jawr deuq nga gar-eu pu-aq. Nar arsaq saq-eu duq lawr. Heumyani bisiq mawf mya la ngamaf jir ni heunavni bisiq naeqlaf-eu aqghoe puqjawr bae jir ni guiqlanq heu ma lawr. Aqghoe arcaq laer lawr. Miqyaer guiqlanq bifluf ghoe de. shir nar maqyur le nya. Sharnoeq hawr nae yawbui bui-aer jawrluf ma lor. Daefle arnan siqnya nga laer, shir-eu arnan nawr maqsiq nya. Tser-mq tser shaev byan ghaq ma lor. Aqyuif aqnyir maernmr pyaq ya-awr, Miqyaer oekar yamq dawqpae pae lar taq nga. Siqluf ma lor, yawqghaq navluf Miqyaer yarkhaq dar lar ngae nan, noeq aqdui aqjeq aerkhof nmr noeqtmq taq hawr nawqluf ma lor. Jeqnan gar ir nmr. Miqyaer Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer yawdaef daef de. Miqhoer taf saf ghawrluf ngae. Ardanqbae gharduq saqlaq arcuiv mirsaer naeq lawr, saqlaq tsawrmyanr yawkuir de. Nar saqlaq gar nae lar nae gar bae nae Miqyaer gar mr lar de laer lawr, tiqpov arcuiv aernaeq saqlaq. Ngaq tsawrmyanr lawnmr-aq naqler tmr laer kur ma lawr la. Gar nar ngar nar zaqsiq ler, maerler pavkawq laer aer gar jawr ma. Gar nar nymr ngaq-euq aqkaq-euq tsawrmyanr nar huiqganr arjeuq nar khawfni, ghoejeuq arguq lawr la. Nymr ardui aqkaq Jarlif jawrmyanr Jarlif jawrjir nar, aqyuif aqtsu deuq nae haer taer-eu khawf ngeur laer, Miqyaer nae sheuqhae-eu khawf ngeur laer lawr. Heugar tavciq ler-anr nae, tavciq ler jawr khawfni-aq Miqyaer nae sheuqhae-eu baqdanae iqnan jeqdmr naeq lafkhoer jav-eu meuqbeq Kali armur lafkhoer lar nae Miqyaer gar mrluf jeq pyeuf ma lawr la. Nar saqlaq aqgeu ngae khof nae gar bae nae Miqyaer gar mr lar de. 2018 khof, 2018 khof ngaq siq bala tiqnan oe-anr nga. Nar nymr-aq nyiq khof dzaeq-ir nga naeq la. Nyiq khof, nyiq khof yawkar maqbyan-ir muiq nga siq lawr. Nar nymr saqlaq lawr. Gar bae nae Miqyaer gar mr lar ngae laer tiqjawr, aqjox lof-aer nuima taqcaev nae mrlar-eu pyeuf de saqlaq. Aqjox lof nuima taqcaev nae mrle ngaq laer ngeur nar, yawqha khawfni-aq Miqyaer siqnya tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mir-aer Miqyaer gar mr ma laer yawqha noeqcaev taq mirnae, jawrjir lof-aer yawqha nae jawrjir lof-aer yawqha-euq tsawrganr yawqha siqnya-eu jeq yawqha nuijan teu aqcawq-anr Miqyaer maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq-anr tiqtiv Miqyaer siqnya-awr nae, Aqkaqyaq, Miqyaer siqnya-eu Aqkaqyaq myaqlarni gharduq laer noeqcaev-aer nae mrle jeq pyeuf ma lawr la. Gar nar yawqha-euq mawrdo lafkhoer khawfni, shaq-eu jeq khawfni ghawqmyani khawfni jav mir-a. Aerkhawfni-aq ardui Aqkaqyaq-euq maeqpyawq haw-awr nae, shaq-eu jeq jav-eu lof-aer sar-eu jeq khawf jav nga lawr la. Aerkhawfni-aq, shaq gar taev maqhaw ni, sar gar taev maqhaw ni, aqjox lof-aer jeq keuvle khawfni ardui Aqkaqyaq tsawrjeuq yawqha taef-aer Miqyaer taef jawrjawr janjan jawr-eu taef maqngeur-eu ardui Miqyaer maqsiqnya Aqkaqyaq tsawrjeuq jir kakhof jeq bi yamawf mirnae haiq lawr noeqcaev nae mrle jeq pyeuf ma lawr la. Nar, arsaq saq jeq lawr, saqlaq nyaetaf paw parle paw maeqhu paw, aqjox lof-aer heu meuqbeq heu kaq-eu lanr gharduq aqjox lof le de laer, aqjox lof-aer Miqyaer gar aqjox lof le de laer, yawqha-euq baqdaq taef-aer maqtser pav ni, aqyawf lof-aer giqdaq khawf maeq, dawqcar khawf maeq, garnyae khawf maeq laer haiq lof maeq-aer nae, le maeq-eu paw ardui-euq Kalizaq heu Miqyaer siqnya lar tsawrhaq heu myaqlarni, yaqdeuq-anr lavlur lavcaer lavcaer haiq lof-aer, Miqyaer gar le maeq paw heulof mr davlef ma laer haiq lof noeqtaq mae. Guiqlanq ma lawr saqlaq laq, myavnuiv bisiq naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae nar ngamaf jir ni, heulof lar laer maqja cawq lar nar, ngamaf jir ni maqya siqnya lawr. Heugar taef jawr nae-aq maqsiqnya lar nga laer nar, ngamaf jir ni aqjeq laer khawf ni-aq Miqyaer-euq zaqdeuq tiqkawv lof pyeuf-eu mirnae, tiqkawv lof lar ni Miqyaer gar ghoergaq jeq tiqkawv lof tiqbyan tiqlof yani teu-eu gar lar nae ghovcaer ma laer tov lof noeq nae larkeuv jeq ma saqlaq. Ngamaf jir ni nymrkeuv ni-aq, arbof dzawgeuf-eu zaqguq pyeuf laer lawr. Heu navni-aq, khoerjeq-eu jeq laer jir ni maqnya nga laer lawr saqlaq laq. Nymr nae hawmawr taq nar, aqkar nae taqpov ngae, yawqha bymr lar byaev lar ngae tiqjawr, yawqha kalizaq gharduq, yawqha kalizaq gharduq aqjox lof-aer janrnaeq nya paq nga laer lawr saqlaq laq. Nymr nae lar nae shawr lar jeq pyeuf ma lawr saqlaq. Mirnae heu navni bisiq naeqlaf-eu saqlaq-anr guiqlanq ma de. Miqyaer guiqlanq bifluf saqlaq de.